Primeiru-Ministru preokupa ho falta fatin ne'ebé apropriadu ba fa'an no prosesamentu ikan. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão preokupa ho falta fasilidade prosesamentu ikan ne'ebé adekuadu iha rai-laran, nune'e maske peskadór sira esforsu kaer ikan barak, maibé peskadór barak la iha fasilidade prosesamentu ikan ne'ebé adekuadu hodi distribui ikan, nune'e sei fó risku ba ema nia saúde. Xanana hato'o asuntu ne'e iha serimónia fó lisensa ba kompañia nasionál rua hodi hala'o atividade kaer ikan iha área Tasi Timor. Lae, ita-nia maka mainly, tanba lori ne'e ita ko'alia tiha iha fishery, tanba to'o Likisá, ikan Likisá nian maka iha luron, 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 to'o barak no ar. Ne'ebé, ha'u-nia preokupasaun nu'udar Primeiru-Ministru mak ida-ne'e. Fó aparellu, fó lisensa, fó sira-ne'e hotu. Ba dehan ba lori ikan mai. Ikan sai ba oras. Ita leva hotu ikan, entaun sidade, ita Dili, ita muda Dili, sidade leva ikan. Tanba ita hanoin dehan katak atu lori ikan barak. Lori ikan barak, ita atu halo saida mak ita atu bele fa'an? Lae mak nune'e hela de'it. Dadeer to'o kalan, apá fali sira fó hariis tiha. Fó hariis. Barak, ami la'o bá la'o mai sosa ne'e buat balun ba, muda dai ne'e ami lakohi. Ami han bá, ami kabun moras. Tanba ne'ebé la hatene. Imi atu bá sai ikan barak mai atu halo oinsá loos. Atu ruma sosa ikan bá iha Katedrál nia sorin bá, Ministériu Edukasaun nia kotuk bá, imi bá fa'an ikan ne'ebé di'ak. Imi halo ida-ne'e ka lae, imi prepara iha fatin seluk ka lae. Lae, ita mai, ita mai hotu-hotu leva. Ida-ne'e mak ha'u-nia preokupasaun ba imi-nia lançamento ne'e, imi kere di'ak. Tanba lori ida ita ko'alia ne'ebá dehan, oh, peska. Sin, peska, peska. Ita lori tiha mai, ita bá fahe, di'ak liután. Kuandu semana rua ita iha tasi laran mai, bolu populasaun tun hotu mai ita fahe, ne'e à vontade. Mas semana rua, ohin teve semana rua iha tasi laran ne'ebá, mai ne'e, keta halo bá, tanba ikan barak leba-leba hela ne'e. Semana ida laran mós, ita haree ikan mós bá nafatin. Ita tau tinta ruma ne'ebá ne'e, mak ne'e nafatin. Ne'ebé, ne'e mak ha'u bolu atensaun ba imi. Ne'ebé, obrigadu barak. Tanba, sin, dudu ekonomia, sin, dudu ne'e dudu oinsá. Ikan mai ne'e, fa'an oinsá. Preserva nia ka, estraga tiha. Lae, ne'e maka ha'u. Obrigadu barak. Iha serimónia lansamentu ne'e, governu mós entrega sertifikadu lisensa no ekipamentu GPS ba ró nian atu fasilita monitorizasaun no kontrolu atividade peska. Domingos Bere, Juliana Maria, GMN.